Біз бұл сабақта Cargo-ның сайтына тіркелеміз. Ол сайтта біз товарымыздың трек-кодын тіркеп қай жерде келе жатқанын көре аламыз. Google-ға осылай tracking.kz таңдаймыз. Осы стрелка бойынша жасаңыздар барлығын, біз бірінші тіркеліп алу керекпіз. Осы жерге бірінші есіміңізді жазасыздар. Фамилияңыз, мына жерге логин, біз Pinduoduo адреске қандай логин жаздық, соны жазасыздар. Мен видеода қалай тіркеліп жатырмын, соған қарап жасайсыздар. Номер телефон жазасыздар, Астана, логинге қалай жаздыңыз, дәл солай жаза салсаңыздар болады. Неке? Мен жолдасым атына тіркеп жатырмын. Менің жазғанымды қайталап қоймаңыздар, өз аттарыңызға тіркейсіздер. Email-ға өздеріңіздің почталарыңызды жазыңыздар, міндетті түрде. Және астына сіздер парольді өздеріңіз придумывать етесіздер. Почтаның паролын қоймайсыздар, өздеріңіз ұмытып қалмайтындай пароль қойыңыздар. Мінекей, және осы бетті толтырып болғаннан кейін скрин жасап маған жіберіңіздер, мен тексерейін. Және астындағы регистрация бөлімін таңдап тіркелеміз. Мінекей, біз уже тіркелдік. Дальше уже логинімізді және жаңа қойған паролымызды жазып, осы сайтқа кіреміз. Мінекей, біз тіркелдік.